knajpie pod knotem zabiło serce radosnym łomotem. Zabiło serce, a ciało zadrżało. Wiedziało, że się stało to, co stać się miało. A potem w nocy zbryzgane gwiazdami, gdy moich pieszczot go znużył aksamit, on dla rozrywki mnie bijał masami, a ja szeptałam wtedy czułe słowa te: katuj, tratuj, ja przebaczę wszystko ci jak bratu. Męcz mnie, dręcz mnie ręcznie, smagaj, poniewieraj, staraj, trój. Ech, butem, knutem, znęcaj się nad ciałem mym zepsutem. Zaciąglacie w szmacie, ja pójdę na kraj świata, kacie mój. Kiedy zabrali go z knajpy pod knotem, zabiło serce bolesnym łomotem. Zabiło serce, a ciało zadrżało. Wiedziało, że się stało to, co stać się miało. A teraz w nocy raniące gwiazdami na mego ciała spoglądam aksamit i ślady razów rachując ze łzami. Turn it up some. All right, boy. This is her favorite song, you know that, right? So we play it good and loud. She might get up and Keeping perfect rhythm, make you wanna swing along. Got it going on like Donkey Kong. And ooh, shut my mouth, slap your grandma. There ought to be a law, get the sheriff on the phone. Lord, turn it up some. All right, boy. This is her favorite song, you know that, right? So we play it good and loud. have mercy, how she even get them bridges on? That honky tonk